Nyob zoo os, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus no. Hnub no ces kuv kuj ua tau qho nab vam ces Paj Tsua kuj tuaj nrog kuv nyob ua si tham pem thiab tuaj nrog kuv noj nab vam ua si na yom. Ntev ntev lawm ces nws kuj tuaj saib kuv, tuaj saib kuv ib pliag, tuaj nrog kuv nyob ib pliag nws mam li rov qab mus pem tsev na. Koj sab ko taw ntxeev lees koj tsis coj mus rau Maiv nias mas. Coj mus rau Maiv rub. Zaum lub siab siab mas. Koj mus dab tsi koj ntog? Ces lawv kom lawv tsij cheb tej pob zeb kom huv. Noj tas mas hais dua. Kuv es kuv txawj txawj ua nab vam li, noj sim thiab pom qab. Tuaj noj nab vam no. Dab laug. Kuv txawj txawj ua. Yog kawg, kuv ua tau ntau tab sis mas tsis qab, tsis muaj neeg xav noj li. Qab tshaj plaws no yom. Hais kuv ib. Koj tias ua txog es koj noj ib tais ntau ntau ntawd. Koj ntog thaum twg na? Ntog no nej ua neeb nag hmo hnub ib. Koj nrig pas los es koj ntog, koj mus kev. Thaum koj ntog neeg puas coob? Lawv twb tsis pom, twb tsaus ntuj. Twb tsaus ntuj lawv twb tsis pom. Yus mam sawv yus xwb tsis muaj ib tug los tsa yus li. Chim siab txaus, quaj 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 ib pluag. Koj niam mus tsev tas los? Peb saib Hmoob tuag tag, nej zaum pem nej pem yog leej twg no? Lawv tuaj saib Hmoob tuag thiab los? Mab daum los? Xav tias yog Hmoob no ntsia khwv Hmoob lawv tuaj tsi. Thaum koj ntog kiag ntawd koj muaj qes koj tsis kom lawv rub kiag. Ib pliag koj mus tom Maiv kom Maiv pab rub rub xais xais rau. Koj tsis nco qab pais. Los, koj ib hlub koj tshaj yom. Ib chim yus qheb qhov rooj yus mam hu hu lawv. Ua yam koj hais xyov qhab ces xyov qhab zus thiab xyov mus tsis tau hoob nab thiab. Tab sis hnub puav zoo os. Thiab koj tsis noog Phaj Yaj pleev pleev tshuaj tsi, kom Phaj Yaj muab koj pleev. Ua cas ho looj hnab? Txhob txeej, tsam sov sov. Muab qhwv ib chim ces koj mam muab daws mam muab rau lawv rub rub thiab xais xais rau. Nyob pem ces hu, hu nrov nrov kom pab tuaj, tuaj tsis tau. Es twb nqa tuaj cas ho tsis kom nias. Maiv, koj nqa tuaj, koj tuaj nias thiab os. Yog lawv cov muaj me ab ntawd lawv rub ces haum sai yom. Tsis ua cas, hnub puas zoo. Cas ho nyuaj, cas ho nyuaj, tsawm ntxiv hauj lwm ntxiv. Tsis ua cas. Hais noj mov, es noj mov koj puas los noj tom tsev khuab no? Ces lawv thawb yus. Zoo zog koj tag kis no. Pib zoo os. Txhob qhwv ntau hom tshuaj, qhwv hom twg hom ntawd thiab. Tsis ua cas, kawg cas pem ne. Paj Tsua tuaj nrog kuv nyob thaum pem ua si thiab nws noj nab vam tag ces nws rov qab mus pem tsev los. Kuj tuaj nyob thaum pem ib me pliag ces nws mob mob ko taw, nws yuav coj nws sab ko taw mus rau ib tug viv ncaus rub thiab nias no ces nws pais tsev lawm na. Nws pais tsev lawm ces kuv ho yuav los npaj su rau peb noj. Tam sim no nws tab tom mus pem tsev yom. Ntuj los los nag ces txoj kev nkos nkos li no na, nws nkag nkag tuaj ces los av tag li thiab. Txoj kev ntuj los nag ces muaj muaj dej tawm zog li yom. Nws lub tsev ces nyob rau pem na, ho kuv nyob nram qab ke no ces yeej mus mus los los sib cuam zos tas li os. Ces tam sim no kuv los npaj ua su rau peb noj na yom, nyob hauv tsev sov sov tas zog ces kuv rauv taws nraum zoov no ua su nraum zoov no rau peb noj xwb. Tau lawm os, kuv pluas su uas kuv ua tawm hws lug, sov sov thiab mas hws ntws lug xwb os. Ces kuv kuj ua ib qho taum kib xyaw nqaij npua thiab rauv kua txob ntses, kua txob dos zaub txhwb na yom. Ces ua li no noj xwb tiag nrog rau ib tais dej. Lawm nej puas zoo li kuv, thaum yus ua zaub mov noj tag yus muab rau na yom, lawv tsis tau los noj, yus zaum tau lawv ces zaum li no tau lawv xwb tiag. Yus zaum tau lawv los mam noj mov no tab sis mas yus zaum tau ib sij noj ib qho ib sij noj li ib qho li tiag. Lawv tsis txawj los li yus twb yuav tsau lawm os. Lawv tsis txawj los li ces rov qab muab tso rov qab yees hais tias kuv cov zaub mov zoo li no cas lawv tsis txawj los noj li ne. Dag xwb os, twb yog lawv, kuv hu lawv ces lawv haj tseem mus ntxuav tes lauj, ces lawv thiaj tsis tau los. Ces tam sim no sawv daws kuj noj mov tsau lawm yom, sawv daws noj mov tsau tshuav kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem noj tsis tau tsau. Kuv cov zaub tsis qab los cas lawv noj tsis qeg li ne. Tam sim no ces noj mov tsau na, kuv tseem mus hais ib tais nab vam no los rau lawv noj. Kuv cov nab vam ces zoo li no xwb tiag. Zoo no hau taub thiab hau qe nab vam thiab, tsuas yog qab zib xwb ces cia li noj li tiag. Lawv mas lawv tsis tshua noj, kuv mas noj heev tas tas. Peb noj su tas lawm ces kuv niam kuj los do cov av no yom, peb yuav nchuav, yuav koj ib qho pob zeb rau nram lub tsev khuab nrad na yom, ces yuav npaj nchuav qha rau tag kis os. Ces kuv niam kuj los do cov av no na, kuv ces rau siab ntso nyob thaij xov tooj xwb tiag lawm. Qaib tsis noj. Hnub no ib hnub tsaus ntuj ntais os, ces ua tau tiav li no xwb nawb yom. Tsam no ces twb yog 3 moos lawm nawb, twb yuav tsaus ntuj ces sab sab ces muab ua tso tseg li no. Ces tag kis mam li ua dua, tag kis mam nchuav tus qha na yom. Ces sab sab li yuav mus so lawm, ua tsaug ntau ntau rau nej cov los caum caum kuv qhov video no nawb. Es txawm tias kuv thaij tau tsis zoo los nej ho siab ntev caum caum kuv thiab os. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua nawb.